Bapak Ibu hadirin yang sangat kami hormati, selanjutnya tausiah agama yang akan disampaikan oleh yang terhormat Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin dari Arahan Indramayu, dan dimohon berkenan di penghujung acara untuk ditutup dengan doa. Kepada yang terhormat Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin, dengan segala hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kula hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara, kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Maulid Nabi sekaligus haul buyut kula lan panjenengan sami Nyai Mas Ayu Gandasari. Muga-mugia kula lan panjenengan sami sedaya keparingan rahmat barokah saking Allah Subhanahu wa taala, amin ya rabbal alamin. Karena mauludan iku penting, haul juga penting. Nah, dalam kehidupan kula lan panjenengan sami kadang-kadang tidak bisa memisahkan antara penting karo kepentingan. Ya, mauludan iku penting, ya haul iku penting, puasa iku penting, sholat iku penting. Tapi wong biasa sholat puasa, sholat sembayang, sholat ziarah bakal duwe kepentingan. Bakal wis ora duwe kepentingan, sembayange pratin, puasane pratin. Makanya bersyukur ning kasugengan kene alhamdulillah tanpa sebuah kepentingan. Kalau jagat semene rame ya pengen mulu dan alhamdulillah ora nana kepentingan apa-apa illa kejaba pengen ngeling-eling, siji ngeling-eling kelahiran, siji ngeling-eling kematian. Ini perbedaan yang jauh. Bahkan Kanjeng Nabi sing dieling-eling iku lahire, bahkan Nyai Mas Gandasari sing dieling-eling wafate. Apa karena beli weru lahire kapan? Dudu mekonon. Loh kenapa? Memang karena pada umumnya manusia yang diingat-ingat itu adalah hari kematiannya. Kenapa Nabi yang diingat itu hari kelahirannya? Karena kelahiran beliau merubah kehidupan zaman.
ada 3 orang yang diperingati hari kelahirannya. Loro wong kanak-kanak, siji wong Indonesia. Masa Kang? Iya. Orang yang diperingati hari kelahirannya di dunia ini ada 3. Siji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loro Nabiullah Isa alaihi salam. Telu wong Indonesia arane Raden Ajeng Kartini. Ya, iya hari kelahiran Kartini. Kenapa? Karena si Kartini ini membuat para wanita itu bisa belajar setara dengan laki-laki. Maka diingat hari kelahirannya. Rasulullah merubah kehidupan zaman dari zaman yang begitu bobrok diangkat menjadi zaman yang begitu begitu maju. Dari siapa? Dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah kenapa ari manusia biasa sing dieling-eling waya matine? Ya, kenapa ari kita-kitaan sing dieling-eling waya matine? Karena baka kula lan panjenengan sami sedurunge mati, durung katon benere, durung katon hebate. Kenapa? Karena manusia masih bisa berubah. Kiai hebat yang kok dienteni sampai tekang mati beli mekonon. Loh, kenapa? Lo bisa jadi nih tengah perjalanan nyalon dewan iki marian dadi kiai kan. Makanya kenapa orang biasa yang diperingati itu kematiannya karena bakal durung mati durung tentu bener selawasenya Mas Gandasari jelas ya kan sampai tekang wafate memperjuangkan ajaran agama Islam, maka kematiannya selalu dikenang, selalu diingat. Kita ya roba-roba baik, kadang-kadang solot, kadang-kadang kendo. Bakal lagi duwe kepentingan ya kenceng tapai, bakal laka kepentingannya ya kendoman. Iya lo kenapa? Ya begitulah kehidupan kula lan panjenengan sami. Makane mulut dan ego penting aja dicampur karo kepentingan. Lo kenapa? Karena akhir zaman itu banyak orang yang berbicara tapi berdasarkan kepentingan. Bakal beli dua kepentingan, beli meluang. Lah ya iya, mbak sing duwe kepentingan mah sangat metu ngarep. Kenapa? Ya napa sing pengen luru batiku. Iya berarti dia mencari kepentingan. Lah kuwu lah boro-boro kepentingan tekor ya iya serok ukurane ka. Ya kan karena mancingnya acara desa, makanya mulut dan haul ning kene itu bukan karena kepentingan. Kenapa? Sadar kula lan panjenengan sami penting ngeling-ngeling datang para sepuh kula lan panjenengan sami, ngeling-ngeling datang sejarahnya Kanjeng Nabi. Loh kenapa? Karena sejarah juga bisa dirubah berdasarkan kepentingan. Mau priwen caranya kira-kira kita dadi anak putune Nyimas Gandasari ya kami dewek beli sejarah pijak kayak zaman sekian dadi rame. Nah iya untuk menunjukkan kamu turunannya siapa. Lu bagaimana sih orang melu-meluan kita mau sana wonge dewek kunku. Iya ya tapi sing jelas ketika sejarah itu dirubah bisa. Kenapa? Karena sebuah kepentingan. Terus pada akhirnya yang membuat sejarah itu siapa yang menang, hebat kayak ngapa, bakal kalah, Anda tidak akan pernah punya sejarah. Indonesia merdeka ku zamannya Soekarno, tapi begitu Soeharto jadi presiden hilang sejarah Soekarno. Itu termasuk sejarah agama Islam, termasuk sejarah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, termasuk sejarah para wali Songo, termasuk sejarah pejuang Islam kang ana ning Cirebon. Bisa saja dirubah-rubah. Untuk apa? Untuk sebuah kepentingan. Kapan ini terjadi? Sekarang, bukan sing awit zaman bengen roba-roba sejarah. Sing awit zaman bengen zamane Kanjeng Nabi wis ana. Lu kenapa? Nabi akhir zaman itu sudah dicatat dalam kitab Injil, sudah dicatat dalam kitab Taurat. Tapi
orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani bakal waya lebab tentang Nabi akhir zaman kita diloncat. Bahkan ana sing disoweh kedik. Jare siapa aja? Ya kan ning kitab ana ning maulid dibah. Alamani abit taurata illa sifran wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhu sunduq falamma mata abi fatahtuhu wa idza fihi nabiyyun yakhruju akhiruz zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam yaqussu sya'rahu wa yattaziru ala wasatihi. Ya, bahwa Ka'ab bin Akhbar pernah cerita ning Atok bin Yasar. Atau bin Yasar kanda waktu Ka'ab kanda karo kita bengen Ka'ab diwuruki kitab Taurat ning bapane kabeh diajarakan singawit awal sampai tekan akhir illa sifron wahidan kecuali selembar disowek ning bapane dianjingna ning peti. Ayo ning Cirebon kana kitab sing loli diwacan kok jeung wacakin mabakui umur 40 tahun kok bakal durung 40 tahun nang wacakin kon nenek edan jakin bisa jadi itu ada sesuatu yang disembunyikan. Zamane Ka'ab bin Akhbar seperti itu disoek ning bapane dianjingaken ning peti ya kan akhirnya dadi peti wasiat falamma mata abi jare Ka'ab bin Akhbar begitu bapak saya meninggal apa patah tuh tak buka petine ngapa sing diusupna mau tak deleng ternyata wa idza fihi nabiyyu yakhruju akhiruz zaman ternyata ning kono cerita tentang nabi kang bakal metu ning akhiruz zaman kang lahire ana ning kota Mekah hijrahe meng Madinah terus kerajaane benjang anane ning tanah Syam. Itu sudah dicatat dalam kitab Taurat dan bukan hanya itu ya nabine khairul anbiya ummate khairul umam yukabbirunallaha ta'ala fi kulli syarafin yasufuna fis salati kasufufihim fil qital jelas keterangane nabine modele kaya ngapa sarunge priwen rambute priwen ning Taurat dijelasaken kabeh tapi disowek makanya Ka'ab bin Akhbar sekalipun hidup bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tapi manjing Islam ning zamane Sayyidina Umar. Kenapa? Karena durung lengkap kriteria yang tercatat di dalam kitab Taurat. Benar lahir ning Mekah, ya kan Kanjeng Nabi lahir ning Mekah, hijrahe mang Madinah. Makanya wong bakal nyontoh Kanjeng Nabi niru Kanjeng Nabi kejadiannya masa adua kaya Kanjeng Nabi masa aja kan serok Kanjeng Nabi pada waktu urip ning Mekah ya urip ning Mekah wong Mekah pada percaya kabeh ning Kanjeng Nabi. Kapan wong Mekah iku musuhi Kanjeng Nabi? Ketika Nabi Muhammad diangkat menjadi Rasul di situ orang Mekah musuhi Kanjeng Nabi mau nurut kabeh ning Nabi Muhammad bahkan pada waktu wong Mekah pada tukaran siapa sing ngunggahkan Hajar Aswad sing diundang Nabi Muhammad priwen ki cara ngunggahkene bari aja pada geger pada ribut pada tukaran akhirnya Kanjeng Nabi ngemet sorban digelar soburbane diangkat Hajar Aswade seluruh kepala suku suruh pegang di ujung sorban. Ngapa? Kanjeng Nabi iku wong sing dipercayai ning Mekah bahkan diberikan julukan Al-Amin. Kenapa Nabi Muhammad dimusuhi? Karena diangkat ning Allah Subhanahu wa taala. Makane ya surek bae umat tega dimusuhi ku kapan begitu sampeyan diangkat trok ditene. Ngaja dhuwur-dhuwur diangkat dadi RT BRT dipengene ku sengit trok ditene. Iya, ada kejadian, ada keributan, ada orang yang membenci. Kapan? Ketika kamu diangkat jabatannya. Lagi dadi durung dadi kuwu malah sing sengit. Tempo dadi kuwu akeh sing sengit, Bu. Srok ditene. Lah ya iya Kanjeng Nabi memang Kanjeng Nabi dimusuhi wong senegara Mekah. Kapan? Ya waktu diangkat dadi Nabi. Setelah diangkat jadi Nabi, sedurunge diangkat ya lah kasih musuhi percaya kabeh bahkan Nabi ini dewek beli ngandel bakal diusir sing Mekah
iya kan wis diomong ning mamange rabine Kanjeng Nabi, mamange Siti Khadijah waktu Kanjeng Nabi oli wahyu ning gua Hira. Kanjeng Nabi gemeter ketemu karo Jibril balik ngatisi. Ya mung rabine Siti Khadijah dudu wong kasugengan, sira wong kene nglati dukun. Sambet jek dikakilaka maning ngene sing nyemes Gandasari je tekang omah je langsung gigil. Tapi Siti Khadijah ngulatane ku ahli agama, dudu nglateni wong tukang sembar sembur. Ngene malah dilarang nglatenane tukang sembar sambur. Anu jemau sorene kumono mong nyimas Gandasari kaya dodok ning wiwitan pojok sing gedhe ka jekunku. Ana sing jawil jekinke. Ya. Iya, Siti Khadijah nggawa Kanjeng Nabi ning mamange. Siapa mamange? Seorang pendeta yang hafid Injil. Paham dengan Injil. Akhirnya cerita, "Bang, lakine kita ku ning gua Hira 40 dina, bareng mau bongi ku ditekani wong gedhe dhuwur ganteng." Terus ngomongnya apa? "Ya Muhammad Iqra, ya Muhammad Iqra." Akhirnya apa? Mamange Siti Khadijah ndawuhaken ya Muhammad huwa namuz. Muhammad sing tekaku dudu wong. Lah apa? Kuwenarane Jibril. Itulah Jibril datang memberimu wahyu. Jadi kamu adalah nabi akhirul zaman itu. Kamu nabi akhirul zaman itu. Saya kalau umur saya masih diberikan panjang, sayalah pengikut pertamanya. Akhirnya jare Kanjeng Nabi, "Kapan isun dadi rasul, Mang? Kapan?" "Engkok sira gadange dadi rasul bakal diusir ning wong Mekah." Kanjeng Nabi jebak, "Amukhrijini, apakah wong Mekah akan mengusir saya yang pada ngandel kabeh ning kita?" Apa jawab mamange Siti Khadijah? Tidak ada nabi yang tidak diusir dari kaumnya. Semua nabi itu diusir dari kaumnya. Makanya surok titenana orang anak kiai hebat sing awiti orang dimusuhi dikit, bahkan nembe dongol ning kasugengan dimusuhi surok titeni. Lah ya yang namanya sejarah itu perputaran berulang watil kal amsalu nudawiluha bainan nas. Yang namanya sejarah ya konon-konon iku. Makanya bakal wong sering baca sejarah, sering baca Quran, nggak ada cerita baru, semuanya cerita lama. Ono wong majikan ngawin bujang begeger, cerita anyar sing bengen sing ngawin zamane Nabi Ibrahim. Iya bener beli Nabi Ibrahim ngawin Siti Hajar. Hajar ku siapa? Bujang. Jadi ceritanya duduk tuh cerita lawas. Bujang jeung udag-udag majikan sing demen bujang malah ngudag-udag jeneng bujang. Ana Nabi Yusuf ceritakeun. Sing udag-udag Nabi Yusuf ku siapa? Majikannya. Jadi ceritanya duduk cerita lawas kabeh. Jadi bakal wong sering baca sejarah ndeleng jagat tuh bukan cerita baru, itu semuanya cerita lama. Mung beli sadar dheweke dimusuhi, diusir. Prangsane nabi beli diusir, prangsane enggak ada nabi yang tidak diusir, tidak ada kiai yang tidak dimusuhi. Kabeh kiai bahkan nembe ndongol dimusuhi. Kita benem bengkel-engkel, diarani ustaz kafir. Bujare kono ora tak urusi, sing penting laris pun kita mau butak temen. Iya karena ya, sebuah keniscayaan. Kanjeng Nabi dewek diusir sing Mekah, sekota Mekah memusuhi Nabi. Padahal sing ana ning kota Mekah kudu wong sejen. Sapa? Kan sedulure kabeh wong nabine wong Mekah. Loh, Sayyid Abdullah itu wong Mekah, anake kepala suku Quraisy, arane Abdul Muthalib. Loh, Abdul Muthalib itu kepala suku. Jadi ya ke sedulure. Kenapa beli ngerewangi? Ya begitulah. Enggak Pak, ya serpe delengen ceritane ning kono. Wah, maksudnya bahkan ning Mekah sedulur sing bapak. Bapaknya Kanjeng Nabi wong Mekah, bahkan boke wong Madinah. Makanya lagi ning Mekah dimusuhi, begitu tekan Madinah dimusuhi beli malah disambut. Maksudnya serok ceritanya bakal sampean, bakal sedulur sing bapak beli musuhi bagi untung. Ayo serok sing akeh sing rewangi sampean, sedulur sing bapak atau sedulur sing mbok. Loh, sing awit bengen mau kono.
Oh, cerita lama kunku. Nah, makanya biasa-biasa. Tapi tetap sedulur kunku aja diseboti. Priwen-priwen gak kunku. Sedulur. Bukan beli ngantel sing jelas pisan takon kuwu. Sing rewangi sedulur bapak atau sedulur sing lemah dadi kuwuku. Serok takon nak. Loh, ya kadang-kadang sedulur si bapak mau ora iya ora. Empuh, diwara beli musuhi be untuk buktine Kanjeng Nabi sing arane Abu Lahab ku kakange Abdullah. Si Abu Lahab ku kakange Abdullah, mamange Kanjeng Nabi. Musuhane temenan, beli dewekan karo rabine kedik musuhiku. Ya, bahkan subhanallah sing arane Abu Lahab ku bukan hanya sekedar mamang, umai gawe iring-iringan. Anake Abu Lahab loro dadi mantune Kanjeng Nabi kabeh. Wis karuan besan, mamang, tangga, musuhi bae enggal dina. Sedulur sing bapak. Loh, ya kader sing weluan ning Kanjeng Nabi siapa mamange? Mung siji Sayyidina Hamzah. Lu Abbas manjing Islam ku sawise perang Badar kalah kan. Oh, saja orang makna dikit. Supaya apa? Jelas sejarah ya, sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir ning Makkah, hijrah ning Madinah. Begitu tekan Madinah yang sedulur sing embok ngrewangi kabeh, bahkan tekane Kanjeng Nabi disambut ning wong Madinah sepirang-pirang sembari ngucap tola'al badro min saniyatil wajaba syukra alaina madalillah. Wah pating gruduk endi Muhammad dongol dengel ora. Iya ya pengen meru ora kaya mau kita teka kok endi jek ya ini ku. Iya sing ning guriku sampe konon-konon mau. Iya tempo dongol makanya kenen-kenen bae wong. Iya, jadi itu sejarah. Makanya penting kula lan panjenengan sami mengulas tentang sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun ning kasugengan kidul ki sering diwaca sejarahnya Kanjeng Nabi. Mung sejarah kang dibaca tulisannya masih tulisan Arab, bahasane bahasa Arab, bareng kita nih orang ngerti bahasa Arab. Jadi sing waca ya beli paham, sing rongokaken ya beli paham, sing nyala-nyalakaken enggak beli paham maning ternyata. Loh, ya sing awit sore mau waca sejarah mau kok loh. Sing awit abtadiul imla bismillatil aliyah mustadirran faidal barakati ala ma ana lahu wa aula wa usanni bihamdi mawariduhu sa'igatun haniya mumtati amina syukril jamili mataya wa usalli wa usallimu ala nuril mawsufi bitaqaddumi wal aw al muntakili fi ghuraril karimati wal apa ya kun masih pembukaan kunku ya, tapi ya kan wabah itu kan wis ning kene ku walama arad ya terus ya kene kan wis kliwat mulu tiga jadi ya wis ngali bae ngajine mendi wabaroza ngau beli diwaca wabaroza nih mahalul kian terus ngali bae kan kah. Iya jadi ya sing beli diwaca bae tak waca maneh lah maksudnya yang ngaji ku kira-kira anak kitab aja ngaji karepe dhewe temanya apa judulnya apa kitabe akhirnya ngaji nih ngerasani wong kabeh dadine lho napa laka bahane akhirnya sing jadi bahan ngandak-ngandakaken wong urip. Jadi bakal arep kanda sejarah kitab endi ya dibuka kitabe wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa di ayyadai alal ardi rafi'ar rasahu ila samail aliyya mumiyan bidzalika rafai ila sudadihi wa ula wa musyiran ila rifati qadrihi ala sairil
bariya wa annahul habibul ladzi hasunat tibauhu wa barozalan dikatokaken diendengaken atau dilahirkan. Siapa? Sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Priwen lahirnya Kanjeng Nabi, begitu dongol metu endase tangan loro metu langsung nepak ning lemah. Wa di ayyadaihi alal ardi, kedua tangannya nempel ning lemah. Terus sujud. Loh, ning kono ne Rafi'a Rasahu dibanding karo ning kitab sijine. Wa du'atil habibu sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahu badru fi tamami. Ngono berarti kan sujud lahir. Keterangane sing kitab deba. Ning kene mung ditulis tangan lorone nepak ning lemah, terus Rafi'a Ra'sahu langsung dengak masa ngono terus konon. Jadi jebral lahir tangan loro nepak ning lemah terus sujud jelek. Jadi Kanjeng Nabi nembe metu ning alam dunya bega wis bisa sujud. Jadi Kanjeng Nabi sujudku masih bayi wis bisa sujud. Ning jagate kita ana bayi 50 tahun durung sujud-sujudku. Bayi kanda bayi siapa lu kita mah lagi kanda bayi kian aja tersinggung sampianku ya sampian mah dudu bayi orang dudu kita mah lagi kanda bayi. Kanjeng Nabi mah masih bayi gak wis bisa sujud. Ning jagate kita anak bayi 50 tahun dorong sujud si bayiku abas bayi kunku lah ya iya. Jadi Kanjeng Nabi jebral lahir ngalam dunya masih bayi wis bisa sujud. Nembe pragat sujud rafi'a ra'sahu ila sama'il aliyah. Pragat sujud Kanjeng Nabi ndengakaken endase maring langit. Maksudnya mumiyam bidzalika raf'i ila sudadihi wa'ula, berharap akan tingginya derajat beliau. Terus wa musyiran ila rifati qadrihi ala sairil bariyah, wa musyiran dan menunjukkan ila rifati qadrihi atas tingginya derajat Nabi ala sairil bariyah, di atas seluruh makhluk di muka bumi ini paling tinggi derajatnya. Kenapa Nabi Muhammad paling tinggi derajatnya? Ya karena sujud. Duh, ya orang yang paling hebat itu adalah orang yang sering bersujud di hadapan Allah. Sehebat apapun manusia, kalau tidak pernah sujud tidak ada artinya apa-apa. Sok hebat wangkote dhuwur kelakuannya bagus, belilok sujud punten nggak ada artinya. Loh kenapa? Karena semua itu akan berarti kapan ketika kamu sujud di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad diangkat derajatnya oleh Allah. Kenapa? Sujud awit lahir sampai peragat. Lu pegawiannya sujud, karena sujudnya beliau mendapatkan gelar langsung dari Allah. Nabi Muhammad diberikan gelar langsung dari Allah. Apa gelarnya? Nabi Muhammad diberikan gelar oleh Allah sebagai hamba Allah. Hamba Allah kok gelar terhebat. Sampian sing lancang ngaku-ngaku saya sebagai hamba Allah, digelari siapa? Oi. Lah Kanjeng Nabi dadi hamba Allah, siapa yang ngasih gelar? Langsung Allah. Loh, masa aja Kang dideleng ning arsipe. Subhanalladzi asra bi'ab. Subhana maha suci Allah, alladzi asra yang memperjalankan pada waktu malam, bi'abdihi hambanya, hamba Allah. Siapa? Nabi Muhammad. Berarti siapa yang ngasih gelar Nabi Muhammad sebagai hamba Allah? Langsung Gusti Allah. Sampeyan jadi hamba Allah digelari siapa? Aja sampai palsu ijazah sampeyan mungkin. Ini lagi geger ijazah palsu masalahnya mah. Kanjeng Nabi anak arsipe jelas fotokopiannya. Ya kan fotokopian Quranku dari Lauhil Mahfuz, catat ulang anak ning kene. Ada nggak di arsipnya?
Nah bakal ijazah asli anak arsip kinda di arsip Langka kepriwin sih. Ya hamba Allah kita mah beli lagi mana-mana kinki isi ngaku dadi hamba ya ki golongan kinki ngaku bae ora kin saya sebagai hamba Allah ya Allah hebat teman. Nah, makanya kan saya malam ini saya tanya kamu jadi hamba Allah terus apa yang ngasih gelar? Oh digelar dewek ya aku sekali terang-terangan bae waktu di kamar penyala-nyalakan bok sih orang berarti kita kan menggelari diri kita sendiri sebagai hamba. Nah jadi hamba Allah kita mah oleh gelar oh non sih terang-terang jujur ya wong kasugengan iya jangan oleh gelar dewek iya makanya karena oleh gelar dewek akhirnya digulung dewek bakal butuh ya digelar maning iya kan lah ya iya lah masa dia sok bae titenan enggak di hamba Allah be kadang-kadang ya kadang-kadang hamba bukan beli ngandel serap takonin di panitiane Kak apa aja Kak delengan ning catatan sumbangan anak beli hamba Allah ya oh anak kenapa nulis hamba Allah nyumbangnya setitik kayak serap bahkan nyumbangnya setitik nulis hamba Allah serok di sini siapa kini hamba Allah mangsa jaga seket biasanya serok iya jadi ngaku hamba Allah ku bahkan nyumbangnya sedikit lah siapa hamba Allah serok 3 juta wani nulis hamba Allah nyumbang haul muludan ya kan ning Nyimas Gandasari 3 juta siapa tulis hamba Allah hamba Allah kaji tulis kaji masa 3 juta hamba Allah kaji nih ditulis kaji lah Kanjeng Nabi hari Kanjeng Nabi mah dadi hamba Allah kok sing ngupai gelar ku Gusti Allah makanya gejejeg beli kaya sampeyan kadang-kadang dadi hamba Allah kadang-kadang dia aku dewek reang tulis kaji masa 3 juta hamba Allah iman orang ya, iya tenang hamba Allah dadakan iya ya ada teh hamba Allah dadakan kadang-kadang tadi hamba Allah lu kenapa aja Kang mesti sujud karena identitas hamba Allah itu sujud duh bakat durung sujud durung dadi hamba Allah kamu diakui sebagai hamba Allah ku ketika kamu sujud kepada Allah loh bukan sih karo Gusti Allah mah cukup kita kan wis ngandel karo Gusti Allah wis yakin wis percaya ngandel yakin percaya bakat durung sujud durung dadi buktine bengen gak ana makhluk Gusti Allah sing percaya ngandel yakin terus beli gelem sujud diusir Gusti Allah lah siapa lah ari iblis ngaku beli ning Gusti Allah ngaku percaya beli masa iblis percaya orang baru cerita bocah masa aja iblis iku bengene ki makhluk kepercayaane Gusti Allah iblis bengen ki pernah jadi ketua tim pansus loh pada waktu dunia masih diisi golongannya Banul Jan karepe dhewek Gusti Allah turun komando iblis siap Gusti bantai Banul Jan pimpin langsung ning iblis Jibril Mikail Isra anak buah kabeh bengene kan tuh anak buah Banul Jan habis ning iblis ya pansus Gusti Allah jare prakat beli kayak pansus Indonesia berantas judi online ngasore bae sing ditangkap nduwure mah beli masih wutuh kabeh yakin cah iblis bantai habis Banul Jan pragat laporan Gusti Banul Jan semuanya sudah selesai saya habisi sisa yang masih hidup saya kumpulkan di tempat Al-Waqwaq ulang gulatin kitab apa yang dimaksud Al-Waqwaq ternyata Al-Waqwaq itu wilayah dengan banyak pulau ya kayaknya mending Indonesia Al-Waqwaq ya Indonesia kan kita lagi sekolah kan 13.000 pulau sekian kan golongan 17.000 puluhan ya siapa tahu dicolongi by nikel ya pulau kok oh iya nikel tambang entok be Indonesia makanya bahkan negara sing ulum anjing suargane Indonesia kenapa
sedekah baik uripe kok. Emas ya sedekah, lenga ya sedekah, nikel ya sedekah, kakin sedekah kene ya mesti kede sedekah mesti ketipu rangke. Ya, jadi iblis bantai seluruh Banul Jan, sisa Banul Jan ditempatkan di wilayah al-Waqwaq. Sukses beli tugas iblis. Sukses. Kenapa dadi nirwed kaya konon asale sawise dadi ketua tim ses kan ana pengumuman Gusti Allah ku info pendaftaran ki inni ja'ilun fil ardi khalifah isun ki arep gawe khalifah ning alam dunia, saya akan jadikan khalifah pemimpin di dunia ini. Iblis kan wis pede berarti riang sing diangkat, iya kan? Iya, ternyata begitu Allah menyatakan akan membuat khalifah di muka bumi ini sing digawe Adam, anak malaikat, anak iblis. Wayai pemilihan ternyata sing dadi khalifah Adam. Terus dugal bae iblis kuyung tim sukses satu yang beli didadakaken apa-apa. Ngamuk iblis. Menengahkan da iblis kita makin. Iya, ya karena yang kita sing kongelan, kita sing geratak-gerutuk ngumpulakan biting. Wayai dadi ora diangkat-angkat acan kita. Iblis, kanda iblis kita mah. Kanda iblis, makanya iblis sengit bae ning Adam. Kenapa? Ya bener gak kita sing diangkat. Ik bocah kuwen sing diangkat. Sing ora melu berjuang apa-apa, kader delangak delongop bae biting lakap, ai biting maning kita neka. Iya kan orang melu apa saya yang berjuang habis-habisan ternyata sing diangkat Adam ngamuk iblis makanya bakal tim sukses terus sewotan karo kuwu berarti nirukin jadi dudu cerita lah anyar kuwu sing bengen ternyata iblis dadi ngamuk kan sebenarnya kan kita sing geradak geruduk iku sing diangkat Adam. Wis lagi mengkel-mengkele Gusti Allah dawuh wa qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa kami mengatakan kepada malaikat semuanya sujud kepada Adam kabeh sujud kabeh ning Adam sing beli gelem sujud iblis napa ora baik Gusti kongkon sujud apa bener yang sing dodok kune Adam beli makanya serok sing model kayak kene nu bang sangar setuju apa baik gak sing gawe ruwet bae kegolongan kin ya bu ya iya sing ora didadekaken apa-apa beli Gusti saya tidak akan pernah sujud kepada Adam. Kenapa Allah memerintahkan semuanya untuk sujud kepada Adam? Karena Allah menaruh nur Muhammad pada diri Nabiullah Adam alaihi. Begitu Nur Muhammad mancing ning Adam maka kabeh sujud hormat maring Kanjeng Nabi. Berarti kabeh hormat maring Kanjeng Nabi. Sing beli gelem hormat iblis. Makanya wong bakal beli gelem ngormati Nabi berarti balane awas Anda dasar ya kita mau ngomong makene nggih beli kaya ning Tegal. Jadi dari gerutuk ning PWI kan yang tidak ikut iblis lah dasare ngomongku saya kan berdasarkan tapi aja gawe kesimpulan dewek jari Hasan Wahyudin bakal sing ora muludanku balane iblis beli makonan kita ngomong ku beli saya ngomong itu yang tidak menghormati Nabi berarti balane iblis ya adapun cara penghormatan beda-beda nih kono mah pengen muludan ya slok tapi aja nyalakaken sing ora dia punya cara sendiri untuk menghormati nabinya. Oke bro, oh begitu dong. Kau nenek kono mah gawe kesimpulan dewek Hasan Wahyudin mau bengi ngaji ku je wong sing beli gelem muludan ku jebalane iblis. Orang ngomong makonon. Kita ngomong wong sing beli gelem menghormati nabi berarti balane iblis. Iya. Jadi kenapa sujud ya kesujud ning nure Kanjeng Nabi dasare perintah Allah Subhanahu iblis beli gelem sujud aba wastakbar nang sombonge blagae masih hebat kereang karo Adam pinter-pinter reang tua-tua reang kena ngapakan sing diangkat aja bendelak-bendelik wong tidak aku
Wis kono-kono menengah ketengah kader potongan-potongan kunku. Ya, jadi karena iblis tidak mau sujud, ngandel iblis Gusti Allah. Percaya. Loh, yang ngarepan mangkat be diusir Gusti Allah permisi dikit iblis. Malah sedurunge permisi iblis ngajokna proposal. Iya kan jejaluk ke proposal. Yang bahasa keren dia kun padahal menjaluk iku. Kerennya kan proposal, padahal menjaluk. Iya wis susukin mah bahasa keren. Calo bebel gelem diarani calo. Saya mediator. Iya calo iku mediator. Ya mancal yang ngolo maksudnya mah. Iblis mengajukan permintaan kepada Allah. Saya mau turun. Tapi saya tetap dendam sama Adam. Terus saya akan jadikan anak cucunya Adam supaya beli nurut ning sampean. Tak ubrak-abrik anak cucunya Adam supaya jadi batu risun meng neraka. Terus ya ini beli jaluk kekuatan. Apakah kita ini beli dua kekuatan mah potel karo anak putune Adam. Ya kan? Jadi iblis ngajokakan proposal. Minta apa? Satu, saya minta kekuatan. Di ACC beli. ACC. Buat beli ngantul dicek ning arsipe. Ya saya bicara berdasarkan data dan fakta. Anak KB faktanya. Berarti kekuatannya iblis yang siapa? Makanya hati-hati karo bocah ini. Kadang-kadang nembe dau bisa kulhu karo ayat kursi. Kalau setan diajaki gula. Kita lawan setan dibacakan ayat kursi serok gawang tengah-tengah kuburan ki. Begitu dongol tengkorak dibaca oleh kali dudu setane sing mlayu sing wacak sing ngaduk ki serok. Lah ya iya loh, yo iblis kepada bae sakti bak urusan sakti mah. Bakal ora sakti mah Nyimas Gandasari ku bangsa suwe perang ku. Nyimas Gandasari sakti. Kenapa suwe perangnya? Ningkanane gak sakti golongane para sanghyang. Ari urusan sakti mah Gusti Allah mah ora sapa harapan Islam, harapan Kristen, harapan Hindu bakat tapae salat gak sakti. Ya itulah Allah, adil banget Gusti Allah beli pilih kasih beli gaya ning kono. Bakat dudu wonge dhewek beli di ACC. Allah adil banget, siapapun yang minta pada saya dengan atas nama saya biismil azam sakti. Makanya sakti itu bukan bukti kebenaran. Apa perangsane bakal wong sakti bener ya ora. Wong Buddha gak sakti, wong Hindu sakti. Fir'aun gak sakti bocah kan. Mbuktine ora lara-lara. Soalnya bacaan sejarah Fir'aun ya ana larane beli. Nang saking sakti ini. Makanya jika bakal kenang lara bersyukur alhamdulillah berarti dudu Fir'aun yang. Fir'aun sakti. Bahkan ajudane Fir'aun sing arane Bal'am bin Ba'urah itu ahli ilmu telekinesis. Apa jakang telekinesis? Minda benda beli di mek nganing, hilang. Nggak ada kadurung waca. Masa ning Islam gua ana. Buktine waktu Nabi Sulaiman ngangkat istanane Ratu Bilqis di mek beli ning Nabi Sulaiman. Beli ngali dewek ketemu jelegedeg ning ngadepane. Makanya bakal durung ngadu ngajine aku menang sakane. Enggak masuk akal irane sing beli mancing. Enggak ada dalam Islam. Enggak ada tak beli weruh. Lah ya iya ana ula jadi candak jadi keris kune apa je naga runting. Naga runting kan naga dicandak kan? Ya kan? Ning apa Nabi Khidir akhirnya jelek jadi keris. Enggak ada priwene yang jelas-jelas Nabi Musa gawane apa? Tongkat-tongkatnya dibalangaken dadi apa? Ulane dicandak maning dadi apa maning? Dadi anak beli. Aja ngomong langka. Lah ya iya, dadi balam ahli ilmu. Bahkan sing didongani, sing dikampleng siapa? Nabi Musa. Digembuleng ning Balam. Ngapa? Dijaluk ning Fir'aun supaya Musa aja tekan Mesir. Sasarakan Musa. Akhirnya Musa ning tengah-tengah laut mubeng-mubeng metahunan beli ketemu mae dhewe. Bayangin.
Wong kasugengan waya balik munyer-munyer bae. Ya kan kayak kena ngoyot ning mangkun arane ajian gembuleng jare wong kene mah. Arane gembuleng alias puter giling. Nah iya melayu atuh kebalik maning ora. Napa ajian puter giling. Mbalam ya angel Pak, sepira hebat sepira saktine bakal wis dimek ning sing duwe kuasa mah ya mone mong balam gemong. Wis do ngakakenmu semong. Bature riang pada bae saktine. Sirane pengen apa? Beli. Mbunang apa dadine Balam nurut ning Fir'aun ya bokat proposale di ACC kabeh orang anan. Lah ya wis sirane apa sih bangun apa wis cek di bangunane ngono. Ya kan kaku ngomonge ora dadi begitu waya prak nyocoke mengmono ya kagok beli ora maune di ACC kabeh proposal. Iya si Balam ki ora. Maka Balam ngantem Nabi Musa, dongane Musa munyeng. Beli ketemu temu akhirnya tempo lawas Musa sadar ya Allah mangsa iya yang gelati umat dewek beli ketemu ini bukan hal yang biasa ya Allah. Akhirnya Musa matur ning Gusti Allah, Gusti nangapa kita kaya kene? Gusti Allah jawab, ya anak hamba isun jangkang jaluk sira kongkon kesasar. Gusti kula ku nabine sampeyan ya arep nabi harapan siapa yang sapa bae sing jaluk ya turuti kita. Delengan wak nabi ini dewek kekampleng lira maning nembe santri ngerasa hebat mangsa kesantet pret. Nabi Musa bisa keliengan makanya makan nih. Lu kok bisa begitu? Lalu bagaimana? Wis menengah aja rewel. Bujuk Gusti Allah kepriben kita duwe kekuatan, iblisnya dipai kekuatan, kongkon gulet ya kitane kalah. Ya menengah. Sira merewel banget dadi wong Gusti Allah jadi takoni bari apa? Didih. Ora sopan teman. Iya yang sering-seringnya kan kita mengkonon. Oh Gusti Allah gawe babi ini haram. Ya mau nih gajah gawe maning Gusti Allah babi. Ya kan harap gawe harapan beli bujare kan. Tapi sampean belum limangan babi. Ya tapi untuk apa menengah bakal beli ngerti. Gusti Allah mau luwih pinter sing sapa baik. Oh Gusti Allah gawe maling, nyiptakaken maling, berarti kongelan bae. Ya iya sih anune mah pada hilang gara-gara ya tapi kan sampean beli sadar dadi ini anak ansip anak satpam gua witi anak maling lamun laka maling anak satpam beli berarti pirang ewu menusa dimpani ning Gusti Allah gara-gara awite anak mungkin nembe kanda satpam durung kanda pabrik gembok gitu. Nah makanya aja nyala-nyalakaken Gusti Allah kok ya. Lah iya, jadi ya udah jangan dipikiri setan punya kekuatan iblis. Lalu kita bagaimana? Wis para kabaya karo Gusti Allah. Lu kenapa? Karena Allah ngasih izin sama iblis. Oke iblis, saya kasih kamu kekuatan. Tapi kekuatanmu tidak akan pernah berdaya menghadapi orang-orang yang dekat dengan diriku. Makanya serok sepira hebatnya iblis, sepira saktine iblis, wani beli iblis nekak wong lagi sembayang. Ayo serokana beli ceritane sungawit Adam sampai tekang zaman sekian lagi Allahu Akbar terus ditekak ning setan anak beli laka. Kenapa? Masa wania. Kenapa aja kang beli wani? Karena iblis lagi luru batur mang neraka. Bener beli? Barang sampeannya lagi sembahyang Allahu Akbar wah ya sujud ditekak mati dalam kondisi sujud surga tan neraka. Rugi beli iblis. Rugi hilang batur siji ning ngandrang. Makanya bangsa makanya sembayang. Maka sembayang bangsa bani ya rugi iblis nekak wong lagi sembayang rugi yang hilang batur siji. Makanya wong sembayangnya sholat sedekah sholat bangsa bani ya setane ngeper dhewe mati rugi. Nah, lamun medit ya empuk lah ya iya. Jadi iblis diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan siji maning Gusti sawise isun dipai kekuatan apa maning iblis isun jaluk matine isun kok kari-karian sawise pragat anak putune Adam nembe kita mati di ACC beli ngandel cek ning arsip andirni ila yaumi yub'atsun Gusti isun jaluk matine kita kari-karian
Makanya ning Cirebon kasugengan kenal karo istilah makhluk Gusti Allah sing wenang lara beli bakal mati. Bisa lara, bisa sakit, mati mangsaha. Lo kenapa? Ya wis anak MOU nih jebeng ini. Makanya aja kena dibobodon dukun. Tak hancurakan, tak musnahkan mangsa mati ya paling ali gena bocah kunku. Yang MOU nih bisa aja beli bakal mati sedurunge pragate anak putu Adam. Lara-lara, sakit, mati mangsa. Loh, ya aja maning tingkatnya sampian Nyimas Gandasari kiku begitu nundukaken. Ya kan jin setan berkayangan anak sing dipateni. Lah paling dikurung cak sira genai ning kene. Iya kan? Lah ya tarung karo buta kan langsung diwaca beber selendane Nyimas Gandasari kok langsung ning sandiwara ajar karo selendang. Bak jungkel tiba ning Siti Buntala sembari ngucap tobat. Iya makonon ora kan suarane kok. Nyai sabta kulina jalma. Yen sabda turun pitu kulina lawase jalma manusia. Turun pitu kita beli bakal ganggu turunane manusia. Janjine kan konon dipateni beli ya wis tak pangapura salirang. Ya kan? Asal ya wis rok tonggonanan ning kono. Isun gelem nonggoni tempat panggonan kian asal isun jaluk panganan. Nah, kan mau konon makane gening pojok kuwen suguhane kuwen. Pojok kuwen suguhane mau kan talukane kaki buyute sampean. Itu nggak masuk akal. Alirane sing beli mancing. Bukan nggak masuk akal, teknologinya berbeda. Wong bengen mesinnya ku jin karena durung anak lektor. Iya beli sekian beli nganggo jin yang nganggo lektor, tapi kan mubadir pada baik tuku solar gak mubadir diobong je dinung beli solare beli tumplek kening kolektor terus kolektornya menuduk iya pada baik riang gelem ngrewangi asal serok bakaran boleh deh karutut serutune akhirnya geletak makanya sehektar dewekan gak kepragat gak galengku lo kenapa direwangi beli ning mesin bocah kunku iya yang wong bengen bukan cerita dulu saja malah zaman kesini ning pondok pesantren nang pondok pesantren ya waktu kun pondok pesantren terkenal di Indonesia saya nggak usah sebut namanya bulat anak dewek jadi ning pondok pesantren kunku kiai ku sering tapa karena bakal kiai mah tapa ya karena mikirakan santri beli kayak kiai sekian orang pikiran orang apa sih penting bayarannya lancar santrinya ya karena pengen mah kiai pondok pesantren sekarang direktur pesantren beda bro lah ya pengen mah bakal kiai kemuruk bakal sekian wong goblok gawe pesantren ngonene nyandaki ustad beli mene sida geneng kene sing duwene mah beli bisa ngaji beli apa ilo aja barang-barang uang mah konon kok kiai pengen tapa supaya santrine pada pinter tapae kiai ikut dudu buka mangan sega beli mangannya apa kiai mau puasane buka mangan pala kependem apa cekang pala kependem angel sampean wong Cirebon kebeli ngerti bahasa Cirebonku pala kuwowoan kependemku sini jero lemah ya rombongannya campu bengkoang uwi arane pala kependem baka pala gumantung sing pating grantul rombongannya pelem jeruk jambu arane pala gumantung baka pala kesempar ya kesempar rombongannya semangka bonteng angel kah wong Jawa aja beli ngerti bahasa Jawa jadi tapai mangan pala kependem apa mangane sing dipangan dudu bengkoang dudu campu sing dipangan ku uwi weruh uwi gede kah
Iya dadi ya tapi kan beli segede ngeden, beli kaya Dika. Beli mangan sega Indomie papat. Lah iya kiai mangane mung rong tetek, setetek kanggo buka, setetek kanggo sahur. Jadi setetek kan mung semene, dadi bakal godhog sore ku loro. Ngiji nggo buka, siji nggo sahur. Wis lawas wayahe sahur, ternyata uine ilang. Lagi buka maana si nembe wateng sing nggo bengi kan dirawati, ternyata ilang. Bengi maning ilang, bengi maning ilang. Kiai penasaran, santri beli mungkin santri bengen paling wedi karo kiai, beli kaya santri kiyen udite kiai bitimbat. Ya santri kiyen pun mau santri pengen boro-boro paling wedi karo kiai, santri beli mungkin. Akhirnya kiai nyelidiki siapa sing Joko. Ternyata tengahing wengi ngono makhluk gede ireng dhuwur celeput njokot uwi. Oh ternyata bocah kiai. Bengi maning ngemet maning kuwen maning. Awas ya. Kiai pancing beli yati. Dina maninge kiai beli godhog uwi. Nggodhoge apa? Sing ditrawati uwi, sing ditaruh ning kono gadung. Ya kan kaya uwi gadung gak. Sing digodhog gadung, disuguhaken kanggo jin kun. Astuman sira ke jin ora. Lha dirong tetek disuguhaken ning kono. Kiai mawayahe sahur mangan diintek dijokot. Begitu jin mangan gadung, kelepekan, mabuk. Wah. Ya jin gak nasi mabok kedik bareng mbak wis mabok kan mlaku ki beli pajak ora ya. Si jin ki ora selayang seloyong jine ki ora. Lah iya, jine mabok gadung wae. Bareng ning jero pesantren mabok seloyogan segala-gala ditabraki. Santri geger sepondok. Anak genderuwo ngamuk blubrak mene. Ditangekaken tangis tenang. Oh iya mlaku maning yang ngarak bek ora adu dadine kok ana tim ganjel sih. Sloyok maning ketubruk maning. Akhirnya santri geger, santri sepuh laporan kiai, kiai ana jin ngamuk. Senda aja urusannya kita jin ngamuk. Ngendi iko jeneng komplekan. Akhirnya kiai ini mangkat malah. Begitu mangkat jine beru kiai gua. Nah, akhirnya ngerasa duwe salah, ngerasa mabok nang apa kita dia pakakan ning kiai ku. Buat di jin melayu nubruk kiai kok kayak mau tobat kiai. Ampun kiai. Ora munang ora maning isun mangan panganane kiai. Awak isun pating priya mlakune isun sloyogan. Ora kuat tangine kiai, ampun kiai. Lamun sandiwara memohonon. Akhirnya jare kiai ini ya jin tak ampuni kesalahan yang saliramu. Priwen-priwen gak saliramu makhluk yang Gusti Allah. Ora dadi apa. Isun jaluk waras waluya jati temuning waluya kiai. Asale waras benjang bakal dadi waras. Kiai ngemet banyu, banyune demet dinungaken. Contohin begini Pak. Iya, ya tapi beli ning kita dinungaken ku ning jin wah. Iya, dinungaken ning jin. Begitu jin nginung akhirnya atur kesuwun kiai awake seger maning mlakune pajak kiai isun beli pengen nadoh karo kiai. Jadi isun pengen ngaula karo kiai. Jadi jine ngaula ning kiai. Ya wis bakal saliramu pengen ngaula kelawan priyangga ningsun. Santri nisun ku baka bengiku pada turu lali karena awan entas pegel. Waya esuk subuh kudu adus kudu banyu wudu.
Jadi saliramu bakal pengen ngawulan ning pondok isun cetek pai pegawean. Napa kiai sedurunge santri-santri isun pada tangi siretek tugas esena nebak sepondok pesantren. Dadi jin kuwen ki bakal wayahe jam loro jam 3 grabak grubuk grabak ngangsu. Duwe sana ning Indonesia pondoknya segini masih jakang ya laka jine kalah karo sanyo ning mana. Iya kalah karo Jepang. Jadi teknologi orang dulu, jadi kekuatan jin setan itu sudah dikasih oleh Allah Subhanahu. Ya, terus bagaimana? Udah jangan kanda bagaimana, jalankan aja yang menjadi perintahnya Allah Subhanahu. Tapi wong dadi wong bener kok jakang pegel, jakang kengelan. Ikhlas itu menyakitkan, terus bakal ora ikhlas ora sakit perang sana. Halo. Kita dadi wong bener kok jakang pegel, terus bakal beli bener ora pegel. Sama saja. Sampeyan dadi wong bener pegel jakang. Kita dadi ustad ning tajuk kang pegel nguruki bocah-bocah nakal-nakal badhe-badhe. Terus apa perang sana bakal dadi ketua narkoba beli pegel. Pada baik ngurusi anak buah, beriben caranya aja ketangkep. Mana yang lebih pegel? Kiai ngurusi santri dinta juga atau banter narkoba? Pegel gak kan urusannya kalau porles? Nih kono. Halo. Kenang apa golongan kan semangat-semangat hari kita malah kendor. Ya aja pegel. Bayaran ora jelas jerak. Ang kiai ngeluwe bayaran ora jelas. Duh. Gaji boleh tidak jelas, tapi kalau rizki dari Allah itu jelas. Malah ngeluwe karo ASN sirama enak jadi di ASN ku je gaji pasti. Baka bayarannya pasti mung sebulan sepisan. Baka bayarannya ora jelas unggal dina. Milindi. Milih sing sebulan sepisan tas tinggal dina. Udah wis, makanya aja jelas-jelas bayarannya aku. Lah ya bakasin jelas kan sebulan satu kali bakasin beli jelas ya kayak kita bengkel bengi dibayar ya enak sing ora jelas Pak. Makanya bersyukur sampean sing ora jelas-jelas bayaran boleh tidak jelas tapi rizki itu jelas rizki itu pasti mungkin dari rizki kuning pikirannya kan duit karo beras hari waras rezeki duduk rezeki gede wak delengen sing ning rumah sakit kah pira bae ayo bayar asal bisa melaku maning sire sing melaku bae lah kakak syukur-syukur sing matane beli katon ayo dok berapa miliar saja saya bayar asal mata saya bisa lihat lagi sampai nilok syukuran pirang miliar mak dua mata subhanallah waras sehat diku rezeki dua anak-anak pada nurut ya termasuk rezeki wayang sugi anaknya beli karuan kondang narkoba si jine rabine lara bae kini gak samurate gampang nancak serok sepirake duite kemangan ku kengelan wak enak sampean sing laka apa-apa bebe gelep wis laka pantangan laka beraja tumah ya beli lah ya iya lah makan nih mana wong takon kang korban itu bagusnya ya kambing tapi di desa saya tuh banyak orang yang nggak makan daging kambing aja dipikiri berarti sugi bakal beli makan daging wedus iya kan korban untuk siapa fakir miskin bakal beli makan daging wedus berarti kan sugi udah bakal wong melarat belakang urusan yang penting daging iya beli lah ya iya sakane sate rolas 30 ya ora iya bengiku biasa-biasa baik ya ini golongan pun ya langkang darah tinggi kolesterol asam urat orang ya langka kenapa ya karena belok dicek seumur-umur kah lah ya iya jadi dalam kehidupan gula lan panjenengan sebuah keniscayaan kamu berbuat baik capek kengelan pegel terus apa perangsane bakal berbuat jahat beli pegel lo kan banyak saingannya jakang nih kenen tajuk kanan tajuk pada baik bandar narkoba gak saingan tukaran pada baik tukaran bakat tukarannya bandar narkoba menyangking pistol wah ukurannya enggak gulat duel iya beli
Lah ya iya sampai tekan ana sing mati ora ketangguhan kok. Embus apa sing mati ini sampai sekian kok. Aja nyebut-nyebut aran sudah aku mana. Ya? Lah ya iya. Oh, Kiai Ustad tukar ya tukarannya Kiai Ustad paling adu speaker. Mana corongnya madep mana, kini mana. Mungkin nenek kola yang kanannya jawab maning kola maning ayo. Ini kola ta'ala yang kana kepada kola ta'ala kola Rasulullah ya kola Rasulullah maning paling tukarannya adumik ya boleh sampai tukang kin kola sampai perangkat kola dikurasi kabeh sama-sama loh yang rumusnya jelas apa intakono ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun ai lempeng bae wah wasung kene kita tak lagu-lagu tak keol jawab Allah kita nih kene terus on Allah bahkan yang kene nih geol maning jawabanku ulangi in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun sedep orahin intakono ta'lamun kalau kamu merasakan sakit ngerasakan belenak ngerasakan pegel ketika melakukan kebaikan fa innahum mereka yang melakukan kejahatan pun sama capek juga pegel juga kita ngajar muruki jakang pegel takon sing mabok bae pada bae pegel kan enggak mangsa bisa anggal dina mekonon beli bisa nalirin dok kepegel beli ngandel serong tesarak-arakan begini ajakan paling tepar wis meluntung iya ya iya makanya jangan salah persepsi kamu melakukan kebaikan capek ini mereka yang melakukan kejahatan juga sama beli enak juga ngelakoni kebagusan tahajud enak beli enak ngantuk pratin apa maning jagate udan wis jagate udan matane ngantuk cibuknya pecah pisan adah wis kiamat Gusti makenen mah ya iya kan ya iya tapi karena pengen para karo Gusti Allah semono ngantuknya dipaksa wis tak paksa baiklah wis beli tak wudu nih maning langsung tak adusi bari aja ngantuk rapat adus dipaksa tangi bengi ngadep karo Gusti Allah Allahu Akbar ya Allah semene kangelane kita ngelakoni tahajud ngantuk dipaksa kudu tangi bengi terus lah apa prangsane bakal maling ayam beli kudu tangi bengi ayo maling ayam tangi bengi beli pada baik tangi bengi lah ya kawan mah tangguan wong ora bengi-bengi tangi bocah kuwenku sawise tangi manjing mengjero omah metu sing omah maling ayam metu sing omah mubeng kasugengan nglati sing ayame bagus kelebandi kan iya kan begitu tak kandang kien nggih sing mau awal ayame bagus majikan masih melek langsung nyolong tang ngenteni dikit ngenteni delengen dodoke ning sor gedang jagate grigis dirubung lamuk delengen semangat bae bocah iki sing tahajud kader ning jero omah ngantuk bae malah sekine marian pegel je tahajud bayang melarat bae kaya kene wis ke tahajud apa cek kita kok meneng aja pendelak-pendelik wong ana wonge gening kene ku teka bengi iki teka wis menengah wae ketenger potongan pun ku kader ka marian tahajud ku nang ora sugi-sugi je kita tahajud wis tahajud apa marian delengen sing lakoni kebaikan ternyata bosan maling ayam sampai sekian semangat bae Kak semono kengelane ku bayangin kenapa kamu yang melakukan kebaikan cepat putus asa udah diajak kalah karena dalam hidup itu ada resiko jadi apapun ada resikonya jadi ayo jalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala terus buktikan kamu yang menjalankan perintah Allah itu adalah orang-orang yang bahagia
Sing jalan akan perintah Gusti Allah ngendes bae ya beli kiyang pada melu sembayang ya. Temen kan sembayang kayak konon bae ya kaderka. Halo. Sing sembayang ngersula bae pegel ya Gusti urip kaya kenin bae. Nah, makanya buktikan kalau menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala itu penuh dengan kebahagiaan. Mamaning sampean wong kasegengan. Anak putune nyimas Gandasari, anak putune wong hebat sampean di kaki buyute hebat-hebat di kaki. Ya mbu anak putune mah. Ya kaki buyute sing hebat mah ora. Ya anak putune mah mbu beli ora kini. Ya buktine ya kieu sing anak kini iki jakat reka. Alhamdulillah. Ya, tapi yakin, sugengan. Saya tetap yakin. Wong kesagengan itu adalah orang yang betul-betul kuat keislamannya. Alhamdulillah. Amin amin pribadi ini ustadi di kaki paling kuat Islamnya. Saya sudah tidak meragukan dengan keislaman wong kasugengan. Tuh isok bae wak keke belum wong semeni akeh sok ana beli sampean sing duwe cita-cita pengen metu sing Islam sukiki ayo sok ana beli lah kan semono blenak gelongan hebat enggak keyakinannya sok siapa sing bisa nanding keyakinan kian bisa aja maning sing ngaji nih aja maning sing bener ya serok sing sembayang beli puasa beli gaya serok ditene sembayang beli puasa nggal dina mabok bae main bae sok tawanana sira kadri Islam ora peta ora apa sembayang beli puasa beli nggal dina metua bae sing Islame usiran serok bakal beli ngajak gulat jare siapa serok sebagai mekenen-kenen ke Islam yang ke Islam iya berarti hebat nggak keyakinannya berarti dia punya kemungkinan untuk kembali ke jalan Allah Subhanahu. Jangan pernah meragukan keyakinan orang kasugengan semangsa ngarap bedal sing Islam ya adapun sujud arang-arangan ya priwen sih ora terus hari keyakinan semangsa ngarap roba wong kasugengan nggak akan orang tertarik mengagama sejen priwen-priwen ke Islam yang mah bagian orang bener kok ya kayak lebih ini yang belani bae ini bocah kayak konon lah lebih sok ya siapa bae sing ninggal dunia aja maning pun wong sing lakoni salat bocah mabok bae bocah main bae tapi begitu geledak mati lebih ngelepasakan mayit sederek sedaya kang hadir sambil teng mriki saksena nggih bahwa niki mayit kang ninggal dunia saksini sampian kabeh niki mayit sae ayo serep Yana sing nyeletuk ke saya priwene bocah mabok bae je saya itu bagaimana aja itu hukumnya wong mabok bae main bae lebih usai saya ya masa tembusa menglebih mengkita takoneku Ustaz itu bagaimana ucapan seorang lebih ketika melepas mayit menyatakan ini mayit saya padahal yang meninggal itu nggal dina mabok bae main bae itu hebatnya orang Islam. Maka wong Islam urip bagus mati dasarnya dari hadis yang dari doa yang diajarkan oleh Nabi Allahumma ja'alil hayata ziyadatan lana min kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syar ya Allah jadikan hidup saya ini untuk nambah amal bagus terus jadikan mati saya untuk menghentikan semua kejahatan saya. Terus bagus aja Kang Rob. Begitu bocah kuun mati, sukikine mabok beli, main beli, gawe ruwet beli. Saya mboten. Tenang, be, kerewangi waktu kin. Dia aja maning lebih. Loh, siapapun, bahkan bakal kandane Kanjeng Nabi. Sing dikandakaken Kanjeng Nabi. Ketika Allah menyatakan wala saufa yu'tika rabbuka fatarda Muhammad pasti aku kasih kamu kabar gembira apa jawab Nabi wallahi wala arda wa wahidum min ummati finnar Gusti kita beli bakal ridho kita beli bakal seneng lamun masih ana siji bae umat isun sing manji neraka saya tidak akan pernah bahagia delengen perjuangannya Kanjeng Nabi mikirakan golongan aduh membayang beli puasa beli sampai Nabi nih ngadepane Gusti Allah sujud
tidak pernah diangkat kepalanya sampai Gusti Allah dawuh ya Muhammad irfa rosaka, Muhammad angkat kepalamu. Belik Gusti, lamun masih ana wong kasugengan sing manjing neraka ora tak angkat kita sujud. Delengen kok mbelani sampeyan sing dibelani medelangap delungup bae. Kanjeng Nabi sampai sujud ning ngadepane Gusti Allah. Akhirnya jare Gusti Allah Muhammad irfa rosaka, Muhammad angkat kepalamu. Kamu ingin menyafaati, pengen nulungi umat, saya berikan kamu hak syafaat sekarang juga. Cari umatmu. Ngokoni golongan gini. Iku emane Kanjeng Nabi datang umat. Terus muludan bebli gelem umat. Kuman Allah. Nauzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Makanya wa musyiran ila rifati qadrihi ala sairil bariyah wa annahul habibul ladzi hasunat tiba'uhu wa sajaya wa annahu la satune Kanjeng Nabi al habib, betul-betul kekasih Allah. Ini habib sejati. Habib sekin mah ya empung masih geger je. TSDN habib beli gelem ya keder beli dadine. Asli bukan. Wallahu a'lam. Aja ngotot enggak. Iya itu bagaimana wis ajak anda bagaimana bakal masih sholawatan masih nguruki bocah hormati aja ya. Adapun ngaku turunannya Nabi bakal jaluki duit ya punten konon ya boleh. Ya annahul habibul ladzi hasunat tiba'uhu, memang tabiatnya betul-betul baik, perilakunya baik. Wada'at ummuhu Abdul Muttalib wa huwa yatufu bihatikal baniya. Wada'at lan ngundang ummuhu emboke Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ne lahir siapa kan dundang? Mertuane sing dundang. Suamine kan suaminya meninggal. Ning walama tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah tuwfiya bil madinatil munawwarati abuhu. Nah, suaminya meninggal ketika Nabi dalam kandungan umur 2 bulan. Makanya wada'at ummuhu Abdul Muthalib sing diundang mertuane, bapak tuane Kanjeng Nabi. Lagi apa? Abdul Muthalib ngenteni putune lahir wa huwa yatufu bihatikal baniyah. Abdul Muthalib lagi tawaf. Jadi bapak tuane Kanjeng Nabi ngenteni putu lahir ki tawaf. Beli kaya bapak tuane Muhammad kasugengan ngenteni putu lahir gaplean sa wong-wong itu. Ya kun mah bapak tuane Muhammad kasugengan. Bapak tuane Muhammad Rasulullah tawaf. Ya tapi ini kesugengan kan sing bapak tuane tawaf. Ngenteni putu lahir tawaf bapak tuane. Ya kan Kak bae langka umay dewek beli sing ditawafi iki. Muter rumah bareng gawa-gawa buntut pekah. Ceprot ngenteni putune lahir yatufu bihatikal baniya. Begitu ngrungu fa aqbala musri'an wa nadhara ilaihi wa balagha minas sururi munafa akbala musri'an, maka gegancangan Abdul Muthalib pengen gagen deleng putu. Begitu dideleng putune lanang ganteng moblong mancrot cahayane wa balagha minas sururi munah berak bunga ya ari putu mah cuma ning ganteng ble saka keberak angger bapak tua mah ya ble. Oh putu riang putune mireng getengi lho. Tapi yang putu ora priwen baik ora ya. Lah ya iya putu ya sekali putu ya tetap maning putu apa maning Abdul Muthalib gelem putune moblong ganteng beli kira-kira. Loh, yo ganteng Nabi Yusuf terkenal bae bakal ganteng Nabi Muhammad. Kegantengan Yusuf itu paling 10% dari kehidupan manusia dunia. Nabi Muhammad 50%-nya itu Nabi Muhammad. Yusuf sing 10% luwi gawe geger cakap. Yusuf enggak kenapa maning Nabi Muhammad itu paling ganteng. Cuman kan sing terkenal Yusuf kok. Lah iya memang Nabi kudu ganteng. Masa Nabi blesak? Ora tadi. Nabi ya pasti ganteng, pembuka umat masa irong gotong berkontak malah beli tadi. Pemuka umat ya rata-rata ganteng. Nabi Yusuf bisa selamat kan gara-gara ganteng salah siji nih.
ya kan Nabi Yusuf dicemplungaken ning sumur ya kan ning sedulure kan blam ning sumur akhirnya bisa selamat karena anak Kabila kan Kabila ngelinginung akhirnya nimba ning sumur begitu nimba ning sumur diangkat ternyata isine uang tapi karena uangnya ganteng kan gak dirawet karena ndelenge uang serok Yusufe blesak ireng drewewes waya dongo bakal beli dijejak maning ukurane ya kan darani penghuni sumur kunku iya kan ya karena ganteng akhirnya kan katon uang beli bakal blesak rambutnya ngaco ya kan apa kata cemplung nama ini ukurannya dari ini penghuni sumur cuma karena ganteng langsung diangkat wah payu gitu dol ya kan karena ganteng mah ya bakal wong ganteng mah di tempat ngendi bega kan enak kan jadi pelayan toko ya laris tokone karena ya di sisi bari toko ya bari ndeleng nah ora lebih kayak wong blesak taruh ngendi bega ruwet di lo nah makanya nabi sunatullah kan ganteng makanya Nabi Muhammad makanya Abdul Muthalib berak banget ndeleng putune kang ganteng makanya langsung diangkat dibopong putune digawe mendi wa adkhalahul ka'batal gharra wa qama yad'a bi khalasin niya wa yashkurullahu ta'ala ala ma manna bihi alaihi wa a'to cek dimban dianjing nang Ka'bah didongani bapak tuane Nabi Muhammad beli kaya bapak tua mbok tuang kene diangkat ditaruh ini nampah digebrak tampai wah kan ngalor kan ngidul iya beli akhirnya gede ini ngalor ngidul nang digebrak baik lah ya iya bapak tuane Nabi angkat dianjingakan yang Ka'bah terus dedonga bikhulusin niyah kelawan donga kang ikhlas donga kang bagus donga kaken putune supaya uripe barokah jadi anak kang soleh jadi donga kaken anak putu kusing bener mau putune ora lahir dedongane padu metu wae bismillahirrahmanirrahim serantal anakan kadal seruntul anakan betul wong edan isi ngarep lahir ki anakan wong kun dongane serantal anakan kadal seruntul anakan priwe nawite dongake donga sing bener ning anak putuku ndongakakane serantal anakan kadal ya pak ingan gedene serantal seruntul bae kebocah wong tuwa ndongakaken anak paduan bae anaknya kagendor jedor dilus ndas watu ayo ya beli akhirnya anaknya gedene kaya watu meges kudlangap dulu setahun ngaji krosiji bah setahun abata ya kaya watu jeglangap dulu sakane dongakaken karo donga kang bener donga kang bagus Abdul Muthalib wa yashkurullahu ta'ala ala ma manna bihi alaihi wa atun dongakaken karo donga sing bener aja si hari nempel mah ngersula sampeyan iku iya si hari watek blesak mah jeneng anak kudu nempel bener watek blesake wong tua ning anak nempel bakal watek bagus lho ya karena sampeyan ndongakaken mengkonon je ora ilok ya Kang iya bakal lagi sembayang lagi wiridan mendongakakannya bagus tapi bakal lagi nafsu mau wawan anak kesampian pun nafsu kok nutup lawang sangkur buang terus sampean ngomong dosoe madadi niruan nempel beli dadine dongane siapa makanya ucapnya wong tua usah ucap nyata ucapan itu adalah doa dosoe madadi cilik-cilik niru mending bapane medawuke majane naudzubillah summa naudzubillah min dzalik Nabi Muhammad hebat ya bapak tuane ndongakaken wis awal-awale nure jelas bapak tuane ndongakaken barang ning kene turunan nur ora jelas mudune kapan lah kasing ndongakaken paingan ruwet bae
Ya, lah ya iya. Terus wa walida sallallahu alaihi wasallam nadifan maktunan maqtu'as surrati biyadil qadratil ilahiyah tayyiban dahinan maqhulatan biqahlil inayati aina wa wulidalan dilahirakan sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nadifan Kanjeng Nabi lahir wis bersih maktunan wis sunat maktu asurra wis coplok biadil qudratil ilahiyah atas kekuasaan Gusti thayyiban dahinan wis bagus wis semerbak aroma wangi makholatan bahkan wis sibakan bikohlil inayati aina kelawan sibak pitulunge Gusti. Jadi Kanjeng Nabi lahir wis bersih wis coplok wis sunat wis sibakan wis kaya didangdani ya. Wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Wakila tapi ada riwayat lain yang mengatakan bahwa Nabi Muhammad lahir durung sunat. Sapa sing nyunati bapak tuane. Kapan nyunatane? Sawise umur pitung bengi sawise lahir. Mana yang benar? Nah, bakas sejarah aja kanda mana yang benar. Ini versi 1, ini versi 2. Sama kan dengan Nyimas Gandasari. Kene Gandasari, Pangurakan Gandasari. Kalau nenek Nilema Mungkuk Gandasari. Endi Gandasari? Ini kan. Karena nanti ada versi, ada yang menyatakan Gandasari itu bukan satu, tapi sebuah pasukan perempuan yang dinamakan Korps Gandasari. Ganda itu perilaku. Yang sampean mah ganda itu double minton bakal ganda double itu kono mandelengen ning badminton ganda kan 2 dudu bakal ganda tuh perilaku aroma gandane wangi berarti aromane wangi angel wong Jawa kah ganda ku loro lala loro ya kan bisa lanang bisa wadon ajar ke Gandasari itu perempuan pasukan yang dibentuk oleh Cakrabuana bernama Gandasari yang dipimpin oleh putri angkat beliau yang berasal dari Aceh. Nganti yambu aja ngotot sakane ka sengene wis kene pe kono ora ya ya adapun kana gawe maning ya lho wis biasa kan wong gawe ni kuburan ku sekiyen mah ora aneh ora apa aja maning pun Gandasari kuburane wong ketemu dadi asegak bae sekiyen mah mana kan jadi yo bakas asli mungmunge siji kuburane Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad wajah maning wonge kuburane beli bisa dipalsu. Satu-satunya orang hebat yang kuburannya cuma satu Nabi Muhammad hebat. Kabeh-kabeh serba gulatan Gandasari biana pira kuburane. Apa maning ke kubur rolas luwi Pak Cirebon Dremayu. Durung Ciamise, durung ning Tasike. Ki kubu kabeh ngakune aku. Ya beli. Nabi Musa loro luwi sing loro. Nabi Yusuf wakeh. Sing munge siji Nabi Muhammad dhewe. Beli bisa dipalsuakan. Bakat beli ngambil serok caca kagawe yang kesukongan. Kuburan tua, terus nyatakan ini kuburannya Muhammad. Paling takoni Muhammad siapa? Lah masa ngarah diaran Muhammad Rasulullah karena mustahil banget. Mustahil banget. Makanya aja maning apa-apane kuburannya beli bisa dipalsu Nabi Muhammad. Beli kayak Muhammad kene beli akeh palsuannya apa. Muhammad Rasulullah susah dipalsunya. Jadi ya itulah riwayat sejarah. Makanya bakal kanda sejarah aja ngotot. Ini ada riwayatnya, ini ada riwayatnya. Ya riwayat itu ya udah biarkan seperti itu. Ini begini ya udah biarkan. Ya, karena masing-masing punya versi. Kenapa? Ya mau sing awal berdasarkan kepentingan. Karena punya kepentingan bagaimana menggeser ke pemerintahan kesultanan, ya kan? Akhirnya kan geser beli sejarahnya. Harap turunannya harapan beli, sing penting dodok ngono disetujui orang banyak ya wis. Makanya tinggal tahun ora ribut bae. Iya karena kepentingan itu. Wis ora duwe kepentingan nih, Surah.
Sing turunan jelas Kebuntet, Babakan, Kempek, Gedongan, jelas turunannya Syarif Hidayat. Loh, turunannya Syarif Hidayat ku beli ning Cirebon bae. Pondok pesantren setanda Jawa keturunannya Syarif Hidayat kabeh. 2 bulan yang lalu Gontor cek ning kita lusuri turunan Syarif Hidayat. Makanya minta sama siapa? Mana para anak Nyai Ratu Arimbi sun merasa kita masing duwe catatan silsilah. Kanoman ternyata betul ada catatannya, makanya Gontor, nanti Sidoarjo, nanti apa Tebuireng, semuanya turunan Syarif Hidayat. Dari mana aja Kang? Sok dicek sing perang Kedongdong. Satu-satunya kesultanan yang berani memberontak kepada Belanda itu Cirebon. Di bawah pimpinan rombongannya Bagus Rangin. Ya, Bagus Serit, Bagus Japar, segolongan kebagusan. Loh, kasugengan yang undang maning kok. Ya, yakin kan lagi cerita mulutan berjanji kita mengaji ini kayak nah iya kok bakal buka kitab yang kok sejen maning ceritanya pun wah ya iya ya itulah versi sejarah. Makanya kalau bicara sejarah jangan ngotot terus ya kira-kira semuanya juga. Nabi Muhammad tepat umur 40 tahun diangkat menjadi rasul. Apa memang tepat umur 40? Perangsa kita mau beli bisa kurang bisa luwih. Bukti nih ya kan oleh wahyu bulan Ramadan, lahirnya bulan Mulud, tepat setahun beli. Bakal lahir bulan Mulud, oleh wahyu bulan Ramadan, berarti tepat setahun beli kunku. Ya ora, bisa kurang 6 bulan, bisa luwih 6 bulan. Makanya aja ngotot bakal sejarahku. Kira-kira karena laka sing tepatku. Aja maning kun wong wis langka lagi ulang tahun deh, tepat beli umur selikur. Jam 12 ya jam 12 gak tepat jam 12 terus mengucapkan selamat wis ngali detik ya. Berarti tepat dulu. Berarti luwih detik. Makanya jangan bicara tepatnya, diperkirakan. Makanya wong tua bengen bakal ditakoni umurku, umur pira ji anake? Rolas jalan. Ya karena berjalan waktu itu. Berarti cerdas beli wong tuaku. Cerdas, yang beli pati cerdas wong kono sekian mah. Wong tua cerdas ya. Makanya begitu ya lahirnya Kanjeng Nabi ada yang menyatakan sudah sunat, ada yang menyatakan belum sunat. Mana yang betul? Wis pokoknya sing jelas Nabi sunat. Sing nyunati siapa? Yembu. Jangan otot. Nggak bisa, Nabi lahir itu sudah sunat, Nabi lahir itu sudah bersih. Waktu lahir sirane niliki. Ora kan terus. Sing siji ngotot Nabi nggak disunat, yang menyunati itu, yang mengkhitan itu kakeknya. Kamu ngotot yang mengkhitan itu adalah kakeknya, lagi sunatan sirane kondangan. Makanya aja ngotot, biarkan versi itu berjalan. Karena nanti kan banyak versi naga ruting kono ketemu karo kober bulek ya kan ya itu kan versi sandiwara bari sandiwara rame. Tapi kan ada versi lain. Kenapa kober karo ruting ya kan tidak berani kepada suta? Karena koberku demenan bengene ruting. Dewi Layung Suci Maganda naga ruting ku arane demenane kober. Kober duwe anak arane Suta. Akhirnya begitu ruting ngarepan mangan dongol bapaknya stop kelalen karo kita. Akhirnya kan cerita CLBK ada versi seperti itu. Mana yang bener wis pokok sing jaga gedong jimat selamat ku Suta selesai. Sira mengotot di lo nggak bisa yang bener ini yang sirane boro-boro apa waktu kejadian pun ya. Ya iya termasuk kejadiannya Nabi sunat enggak ya wallahu alam sing jelas Kanjeng Nabi sunat sing nyunati siapa ya embuh ya iya tapi syukurannya Abdul Muthalib dengan cara apa wa awlama wa at'ama wa samma wa Muhammadan fa akrama maswa wa aulama. Abdul Muthalib ngundang sanak batur tangga sedulur kabeh diundang terus aulama gawe walimah. Walimah ku apa? Pesta apa? Wa at'ama makan dadi syukuran kelahiran putu. Abdul Muthalib ngundang tangga bature terus mayoran. Ngerti mayoran?
Apa mayoran kok? Makan-makan. Oh, kita ngomong Islam yang paling baik mayoran salah maning konen. Hasan Wahyudin ku kiai gajah ngarang-ngarang bae. Masa Islam terbaik Islam sing sering mayoran? Lah ya iya. Duh, dasarnya apa? Yang ning Qur'ane jelas salah satu kebaikan sawi sepak rokobah apa? It'am fi yaumin di masghaba. It'am ku apa? Mayoran. Sekarang suwe-suwe ini kiaman. Kadang ngali makna it'am karo mayoran bae utek pada. Iya priwin-priwin bagaimana sing bagus sing sering mayoran. Bareng ning sugengan sing sering mayoran Ustaz Kiai ta bocah karepe dewek. Lah akhirnya kan ngembule mana kabeh bocah nome. Serep Ustaz Kiai ini sering mayoran. Ya ngembul mono, kan enak nguarahane. Makanya Islam kudu meng NU, sering mayoran NU mah. Ya boleh. Lah ya iya ndelung bengi mayoran, matang bengi mayoran, matang bulu yin haul mayoran bae sakane. Abdul Muthalib aulama dikit mayoran, dikit begitu selesai mayoran nembe pengumuman wasamihi idza wada apa wasamahu Muhammadan fa akrama maswa sawise pragat mangan Abdul Muthalib ngadak pengumuman kita batur sedulur kang wis pada teka kabeh saksenana putu isun sing nembe lahir kian dina kian tek arane kelawan aran Muhammad. Ya Allah jreng dika kaya sandiwara bayangan ya. Da iya dikasih nama oleh Abdul Muthalib. Siapa namanya? Muhammad. Jadi sungguh bayaran Nabi Abdul Muthalib dalam riwayat ini. Tapi bahkan ing walama aradallah amboke. Wasammihi idza wada'atihi Muhammadan li annahu satahmadu aqba Aminah benjang jabang yen lahir arana nak kelawan aran Muhammad. Jadi sing ngarani emboke ta bapak tuane. Aja urusan pokoknya arane Muhammad sing ngarani siapa ya embu. Pokoknya nabi kita Muhammad. Dudu dari siwan dudu. Dari siwan nabi anyar. Ndongol bulan mau YouTube saya nabi akhir zaman pokok itu siapa menusane saya pengganti Muhammad saya nabi akhir zaman tak deleng arane dari siwan ya sesek orang weteng ya lamun nabi neriang dari siwan priwin syahadat beli syahadat bisena asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar serak lamun nabi dari siwan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna wis gak wis beli dadi lah pun nembe syahadat apa maning sholawatan sampean sholawatan sedep mau kan karena nabine Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli. Enak beli selawatnya enak yang nabi ini Muhammad serok nabi ini dari siwan Allahumma sholli ala yes beli tadi ora udah iya singarani siapa bisa aja geger singarani siapa yang jelas nabi akhir zaman adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa awlama wa at'ama wa sammahu Muhammadan fa akrama maswa'atirillahumma qabrahul karim bi'arfim syadiyyi min salati wa taslim Allahumma salli wa sallim wis pragat wa baroza. Iya ya selesai beli di kamu pendelak-pendelik manis menengah wah ada patungnya gede beli ya, iya ya jadi yang wis prakat pun anu tahun maning ngundang maning ora berarti tahun maning lamun ngundang maning wah ya wadoharo beli ya iya kan aja ya durung tutup mang satu tuga ngundang kiai siapa beka bakal pengen tutup yang ngaji ya dewek dibaca berjanji ini dimaknani
Kang ngundang kiai paling dipahi wabarojane bae, ngundang maning waduharone bae, ngundang maning paling walama arodallah. Maka pengen perakat ngaji ya dewe. Buka kitab ya. Ya kadang wong ngepel dia pengennya tutup tika. Jadi aja tutup sakane gak serong tahun mangsa perakat merakat nabar janji tika. Jadi ini kentokan lakon kena ngapa? Beli ngaji kiai ini. Iya jadi dakir dadak mikir. Serok gawe tema muludan, serok sing gawe dua bantu. Ya. Seperakat teh walama aradallah. Tekang tahun maning. Atur gasing kasugengan terus ngali mang subang ya kari angger be angel-angel temen. Lah ya iya, mereka akan berjanji belum. Berjanji dah selesai, masih ada debat selesai, masih ada sim tuturun, masih ake bakal yang ngaji. Ngono malah ka kitab ya putak luru judul ya konene. Karena kitab beli ngarah putak. Jadi ya wis tinggal kari dedonga nyuwun maring Allah Subhanahu wa ta'ala hadhihi wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa ali baitihi syai'u lillahi lahumul fatihah. Hadrati Sultan al-Awliya al-Jabi Syekh Syarif Hidayatullah Kanjeng Sultan al-Mahmud al-Hidayatullah Hadrati Sultan al-Awliya Muqtadi Syekh Abdul Qadir Hadrati Pangeran Cakrabuana Jami sesepuh kasugengan syai'u lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwartal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina as-siratal mustaqim as-siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Urang langkung saking kula nyuwun agunganipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.